Bismillah, tawassalna billah. Bismillah, tawassalna billah. Hai, guys. Bismillah. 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 Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Fatah, ya Karim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Pasir, pasir. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ah, kabur lah. Ganti langsung. Alhamdulillah. Mama apa nih? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Julia, minggir. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun, anta, aduh. Kertek, kertek. Ah, bunyi. Kertek, kertek. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah. segala dosa-dosaku. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Alhamdulillah. Ada sajadah yang terbentang. Aku duduk di atas sajadah yang panjang itu. Pasir, dak payah disuntik. Oh, takut gitu ya? Sakit gigi. Ayam, aman aku, aman suntik, balik aku langsung dak lagi. Aku takut juga sama. Terus, terus, terus. Ada sajadah panjang terbentang, aku duduk dan sujud di atas sajadah yang panjang itu terbentang. Salah dan dosa. Laku berapa dia lari jualan?